Элхсонатул Хьаьжас аьлла олар баккхийчара. Бераш олу боху цо. Керста нахаца цхьаьна гӀиллакх леладелаш, и керста нах буй, дине бахка церан безам бохуьйтуш. Муха? Дине бахка церан безам бохуьйтуш. Делан дуьхьа ма хаза гӀиллакхаш долуш бу хӀара бусалба нах. Адам кӀант ИбрахӀим бохуш цхьа Делан гергара стаг хилла хьалха. Цхьа жуьгтичо аьлла-кх, и оьгӀазвахийта гӀерташ хилла иза, и оьгӀазвахийтина цуьнга цхьа аят хаьттича. Цо аьлла-кх ИбрахӀимга тӀехволу шена гича: «ИбрахӀим, — аьлла цо, — хьан маж ю цӀена, я жӀаьлин цӀог ду цӀена?» — аьлла. Ойла ца бела. Шен маж йолуш, нахана юкъахь гӀараваьлла стаг ву, иза дика стаг ву аьлла. ОьгӀаз ца воьдуш, хаза гӀиллакхца царна жоп делира боху. Хьенех, элира боху цо. Нагахь санна хӀара маж ялсамани чу йоьдий, ахьа дуьйцуш долу жӀаьлин цӀог дуй, цул а цӀена ю хьуна, элира боху. Нагахь санна хӀара маж жоьжахати чу йоьдий, элира боху, ахьа дуьйцуш долу и жӀаьлин цӀог дуй, кху мажал цӀена ду хьуна, элира боху. Цо и олушехь жуьгтичо ваьлла хаьа, цо и хаза аларна, цо гӀиллакхехь жоп лар бахьана долуш: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», — аьлла цо. Ша тоьшалла ма до, АллахӀ бен кхин Дела ма вац. Ша тоьшалла ма до, Мухьаммад цуьнан элча ма ву аьлла. Ойла ца бела. И шега аьллачу хенахь хьера ца ваьлла ИбрахӀим, латта чу ца хӀоьттина цунна иза. Вукхо тӀаккха иман диллина-кх. Иштта бусалба дин.